Hello everyone, welcome back to my channel. Nam mipite kajana salam. Tuni khoa ikihoupi diu hi Gollhang Choni na. Ama hi amin tah Hemkhochon ahin. Social media a nana mu diu ahitan, YouTube la chule competition umna la a, Gospel Idol a ama hi finalist jong ana hi khan. Lasah jong them, bolmo neilou ahin ama hi. Ipi jeh a ama hi tunia kakihoupi nom ham tile, ama hi Lamka mi hipon na. Lamka mi hilou vang hi education angailut jeh a, chule insung angailut jeh a hi, hilanga hi um a college kai a, ama hin bakery na cake ho, Jolin Sen anti pipi cake asem ho, cake ho asem a, ama le ama kisponsor a, college kai a, hita chu gunchu tah lekha sim hin chia chu, keima USB nampi chowkidar in kangaisang mi khat ahi jeh a chu, chuchun koma hi tunia kakholai lena kahin kihoupi ding ahi. Hinjole ama kahin kap ding ahin, hichan chu ken kasei nom hin, chin introduction type a, ama thu, achanchin ho chu ama hin seitan tin, ana veu hite. Hello, Chun. Amasapen in, injo jong kaseitan, ipi hile, chibai ga kibol hite o. Eini chu kihetsah hin Gospel Idol a mo reng ni kimutan, jongle tu chunga hi ka u te khat in, kahung kihou le ama chu Nao Thonghem min pupa hi na, Thonghem Hemkhochon hi antin, ama le na story chu in sei in chilanga, na kimanchah dan ho chu na. Tutua, na kimanchah dan ho ti ta, tina tutu hi jongle, enjoy sem ama chu ipi na bol a, college iti na kai ham ti chu, ban le na khuta ta in seipeh lang na. Ging diu ni seipeh to microphone umlou na. Kei hile kamin tah chu ahe jong um diu ahin na, ahelou jong um maithei ahin. Hemkhochon kahin, anjo a, heu an sei tan Thonghem chu kei dinga kapu ahin. Tuletua hi keiho kaumnau kakho tahtah hile Sugnu kati vanga hi kei Churachandpur district kahiuvin na. Sugnu toh akinei jeh chu Sugnu kakiti jiu ahin. Sugnu M Vongmo ho kahin. Atengle, Churachandpur a tah kaumna hi hile, Kamdou Veng Sarbrook School nui chan ahin. Masa chu Ebenezer a kana um ahin, sot tah khat kum 6 lang kana um in Ebenezer a. Tukum a hi chulai Kamdou Veng kana kichonlut nau ahin na. Tua kaumna hi Kamdou Veng ahin. College hi hile 2019 hoa chu college kana kai pan ahitan na. Ningkum graduate vang chu kachai tan, 2020 a patsa chu, cake ho kana jil a cake kasem ahitai Churachandpur a hi, iti jai ding ham, kahung kitoudal ahin na, college kai toh, cake sem toh, atengle, hiche lai phat na dinga chu, la jong kana sa ahin, hita chu program ho ahin, aban tengle, YouTube jong kabol ahin na. YouTube a jong Hemkhochon Haokip kakiti in channel khat kanei in. Chu kana bol thei thei tah chu kana bol a kana kitoudal dal ahin na. Alangpi a source of income chu hile chun, hiche cake kasem toh, kalal a program chu ahi jing in na. Hita chu kana kichom a college kana kai ahin. Dang hi, question aban chung sei in lang la. Ho lo pe ni chu ro tai kiho di bo chu. Cake chu ipi pi ho, nana sem ba birthday cake, wedding cake ti ho na. Ipi pi nana sem ba. Cake hi ahile hin, tuletua hi, kaboipi pen hile birthday cake ahin na. Birthday cake, wedding cake jong ahin, aban tengle anniversary, atengle occasion dungjui a min, ipi ti sei ding ham, a program dungjui a chu cake hin order jong um jin na. Alangpi a chu cake a jong chu, dukan kanei nailou jeh hin cake dang dang ho hi, kabol thei poi, alangpi a hi order bouseh cake kasem ahin, chuchu class ho jong kape jin, class hi batch 20 lang kabol doh tan na. 2020 a patsa tuchan a kahet khel lou le. Chutengle vang hi cake a jong hi, cookies ahin, aban le cupcake ahin, aban le, butter cake, aban tengle cake a jong chu adang dang chocolate jong fondant adang dang atham dan ho na. Topping ho design hi, ima jouse class ahi tengle kahil ahin, ahivanga in muna vang hi chotobang order lam jeh ahi, order vang kala poi na. Direct a cake bou hi kasem jing ahi. Thusim khat jong napia kon kana jai na. Nabui lai tah a, khoh lai tah a hi, na Activa khat vei namang dan chu na. Nanung mu kit na. Hiche chu iti namansah a, iti nanung mu kit ham? Chule chulai tah a chun nalunggel ipi ti naum am tin seipeh o. Gari kaman sa lai tah 2021 ham 22 ham kahe khel lou le ahi na. Kakichoh jou lhani jong thing lou a hung mang ahi in. Chini chu kahet lou le, athusim umdan chu mi ahe nom jong um, tuchan a um nalai hin na. Mi jousen ipohnatpi in, ken jong kakipah in, chi nia hi Sunday nia hin kahe khel lou le. Singngat langa hi program a dinga kache ahi in. In a hi ka roommate nu, ka loinu, ama hi in kangah sah ahi na china hi. Chu chabi ho kadalhah ma jouse kahin kotna kakhai ji, hita chu ka open thana ka um ahi na. Chi, agupa jong hi, koi ahi jong kahe khapoi in na. Khonunga kahin het vanga chu. Ama hi in a kache a, hita hi, ipi ti sei ding ham, confidence tah hi. Chabi chu athum a hita, ana kitohdoh jing ngai na. Akitohdoh phat na koi ahi la kihe lou, iti sei ding ham, kihon chu kalungkham mama ahin kahung lhun a thu ahin sei, program jong suhsah kijao thei talou. Kahung kile jou uva hi ni nga lang, hita chu, Kanan veng lah ahi ma dil town sung lah ho CCTV jouse kaga check ngau ahi na. CCTV ho kacheck vang a lim jong hi koi hi jong kahet lou, kavetna hi jong le hin kapum het thei lou ahin ahivanga, Pathen bol lele ti ding ham, Pathen gon lele ti ding ham na. Hita genthei tah a lungkham tah a kaum lai tah, police a jong file ho kajih aban teng le authority a jong ipi ti sei ding ham, thil lekha ho kapehlut ahi na chulai tah chu. Hita kaboipi lai tah uva chu, la supai hi kamu khon teh lou phat uva hi, YouTube a kahin post ahi na. Ani nga jou lang YouTube a kahin post ahi, ajing mama kamu in kavangphat dan chu na. Chu kamu dan chu hile, iti sei ding ham, achepa hi kaloi ho ana hi in, kana kivop khau, ahivanga hi kakivop talou na, kati het behseh talou a khu, so khat khu ana hi in, ama chun, avangset ti ding ham, ipi ti ti ajumna ding jong hi maithei na. Ahi chi ajing khal khal a chu workshop a aga ju chu, aga ju in tin, ajo aga chin hi workshop neipa chun ka vlog chu ana mu khal khal kit na, chini lha chu. Ka vlog amu phat na hi, ama chun kei gari dinga aginmo, achi phat na hi, ka u Seipu, ama jong ihet maithei u, album tho ahi na, Seipu Lhanghai. Ama khu an phone a conference a in kihoupi sah le cha chu number ho chu kasei u le hin hung kivah phat na chu, workshop ma hi kadallut uva na. Police ho toh aban teng le keiho veng sunga iboipi ho toh kaloi toh kadallut nau le ama na hi phat na chu police a kahin pehlut nau ahi na. Ahi chu jong chu, hitin athing thing kisei doh a chun police a kapeh vang uva chu kahin lhatdoh pai pai kit ahi keima man na. Cha chu ama hi kakivop lai vang chu mi phatah ana hin na ahivanga chu, khamna thei ana bol dan ahi na. Hichan ahi phat na chu bol lou lou din chu ahin bol kha na. Hichan gei chu ana lhung ahi hin. Tua vang hi athu hi akichih ta in na. Keiho insung tikah kakihouto uvin. Chuchu ka gari man dan na. Hinge, kei jong kana ja in na. Ani heti khat chu Moreh a la ung na. Kana post uvin na. Na gari man jo chu na vlog kavet jou uva chu na. Aban le min ahin sei. Inbox a ahin thot uvin tin chu chu na chim nge ti. Kana post kati chu kana hol u chu. Koi tama mu um kha le na. Ti ho vel kana bol tho ahi ti chu kasei ahi. Aban le, kan pachat khat chu naloi ana hi in, avangset ji ham, ipi ji ham a, ana che khel kha tan hi le. Na ngaidam a, police a alut vang a chu nangman na lhatdoh kit a, na ngaidam chu ama akham e tia vo a kidoi ding hipon na. Hita na bol chu kakipah in na. Police ho jong khut kalhasah lou hin na. Okay, okay. Keiho, village authority ho chu alung alung a ngau amaho chu, ipi tia an kai uva chu avo u jing u ahi vang chu, kei chun kaloi ana hi phat na chu ka khut jong kalhasah lou hin na. Mi on le le jing u pa umlou ta chu. Naloi hi toh, nahet lou kah a, hita chu ana um khai jeh a chu na. Napu napi chu na lainat pi um chan chu na. Kei jong chun kale lainat doh ti ding ham na. Ti chu hi chu atah tah aha aha ahin na. Kei dinga jong ha, aban te ama dinga jong ha. A inkote jong chu kakihet u. Insung. Okay, okay. Kana kilo connection a khat kana nei u chu. Friends, family, friends ni chu na. Phat nei ijat chu na. Insung tikah a tang kakitham ga a, ti sei ding ham, liu na pa na kabol jong chu ki oi jat talou na. Pi gari kimu phat phat na hile chu aphai tai katia. Gari an asuhset nai na pi jong chu chu abon a keima risk kakilah kit na na. Okay, okay. Hita chu kana bol e. Nge na Activa amana nanung mu chungchang story chi chu hitan na. La jong nasa in, atamjo hi gospel song sin along. Atamjo hi gospel hi chu. Nakop ji tho a? Tuchan tadai kop vang hi kakop lou na. Ti sei ding ham. Program dungjuia kah kah la chun, love song chan hilou, ahivang gam ngai la ho tabang hilou. la pharak thim um ji chu. Chu chu. Kasah kan jong um ji na. Tu lang lang hi le hin, iti ham a pat sa la jong hi kasa behseh tapon. Hita hi kamo um jing tabang ahi. Moria nahung sah chu ngai kasah kei hin, nahet nalai na la sah chu. Kahet. Koi la pen ham na cover chu? Moria kahung sah chu le, ipi chung pat ham a. Idol kichai chan ahi na. Idol. Chijeh chu, amaho Idol a dinga chu, abana an bolna diuva ko, charity tabang a na, concert kahung bol a hin cha, kala sah u chu le, keiho kala piu hi aban ding le, keima la jong kasah a ding le, la dang dang ho na. Ipi pi la kasah tham jong, hoitah na kagel doh thei tapoi na. Amen a chu hile chun Idol la pi chu, chu chu kasah chu kahet na. Nangin nan post na channel a kana mu a. Hiche la nasah chu hi na. Ahile gospel singer toh nam la, ahilou le gam ngai la na. Ho bol la a sa la a na. Gospel singer khat toh gam ngai la sa la a na favorite na. Na ngaisang mama. Mi khat khat in seipeh o, khat khat val oi lou o. Ka ngaisang. Amasapen gospel singer. Ka ngaisang ti le hin, tam di chu khat. Ka ngaisang atam atam hi na. Eiho la sa jouse thim kasa soh kei hin. Hijongle, ka neo a kona ka ngaisang aban ding le, ka inspiration ban ding le, ipi ti sei dam, idol hihen lang aban ding la sa kei le, ima jouse a, ahin inspire khat ka nei in ama chu le, Pu Lianchung Haokip na. Oh, ama Lianchung na. Tu chan a ka ngaisang ahi na ama hi. Kei a dinga hi ipi ti sei dam, ka teacher tabang a ka man ahi na, idol ka jao a hijongle, ama jong idol winner khat ahi na, idol jong ka hung ha jao tho hin, chu ding le ama kona, ti sei te ham, motivation ahi na ban ding le. Ima jouse ama kona ahi na, ka inspire hi la. Na lim hon jong kilou thim e. Mi lim behseh nei hon lou dan na. Lianchung jong ken na nao kati hin na, ka kikop thei hon mama in. Gam le nam ngailu mi hin, ala sa ong kho alim to te lou in na, cho that that jing in na, kei jong ka ngaisang mi tah ahi. Gospel langa na lhen hi gam le nam a dia la na lhen ha tua pen chu. Tua chu la gospel langa jong hi, U Lianchung hi ama hi, ama all rounder hi na. Ti jeh a hi gam ngai a ti jong le chun ama ka ngaisang pen ahin. Gam ngai la sa hi adang ka he behseh poi. Um chu um. Ka het na chu. Tua chu pasal khat la lhen ta chu na. Gam ngai la to gospel lang chum chum in koi da ta ten na. Numei khat in lheng o. Eimi la te jing ten na. Eimi, Thadou Kuki, Kuki Zo la, Lusei la hi jong le. Ei chu ei pao, tua ei hamna pao tho a la sa na. Gospel ta te ipi ta ta. Na ngaisang khat sei o, tampi ta sei oi lou o. Pasal a Lianchung ta, numei a khat. Angaina hi tampi ta na. Choose di khu khat nu mo sa khan ti kiti tho hin na. Khat sei jing ta. Ipi ti sei dam. Kei ngai ka sa, pha sa ka ngai thei khat ka nei hin na, ama chu hi le. Ka loi jong ahi ning jong le. Adang ho, artist jouse ka thi ho ve ni jong le. Ngainu Haokip na. Ama hi, ipi ti sei dam, ka lungset hin na. Ama la sa ka ngai nom e. Khuta a thim chu ti le, very, a thim a sang a thim tah tah jong le na. Hi jong le, keima ka ngai nom. Okay, okay. Nang ka doh ahi. Chu ka sei hin na. Ngainu ka favorite e. Ama la ding a. Kei jong, ken nang ka doh a vai nong, kei ni dong le chun. Ka sei khel, ka khetpi tabang in hin na, khat nom o sa thei ti hin na. Ahi chei vang, ken nang interview ka bol jeh a chu, mi ni ka select sa na hin na. Kipa min tuni kimu na chun. Nong, na cake bolna lolhing in lang, na lekha simna lolhing lang, insunga Pathen damtheina na pe jing u hen lang. Chule ajona kei dingin na, nong YouTuber na hin, lasa jong na hin. Tulai na hin na, in jong na loipa case jong i sei tan. Khamna thei a kibul ho hi na, amaho koma hi, ipi na sei nom am? Advice a di jong le, na thulhah nom na. Ahung potdoh na thei diu ham ahilou le, na taopi di ham ipi ham? Neo khat, themcha khat na. Akicheina din sei o. Eiho, ti sei dam, adih sana chu Churachandpur sung hi, tua hi, tu condition a hi, content a hi sei le hin, khamna thei hin, chapang kiti le khangdong ho jouse hi, som lah a gup beh hi alu kha ding ka tahsan in na. Khuti ta chu. Effect hi asang mama e eiho town sunga hi, ichi china jong lampam a chapang chacha hilou le, golhang chapang mel hoi tah tah, dong hoi tah tah jong, ti sei dam hita, lampi lah a hita um le le a, a um, akibu atam mama in na, i vet jong le, pohnat nom in hi jong le, amaho koma ka sei nom aban ting le, khamna thei bol a, hijongle agu a bol ti tang in na, tamtah jong um ding ahin, ima jouse hi, iti sei dam, mihem chu iti sei dam khamna thei hena, athilse apha, ilhah kan, ahilou le, ibol kan chu um ding mong ahi na. Hijongle chun, ima jouse hi agaisang masanga hi kigeldoh hi apha pen ahi na. Tua nabol lai ahilou le, nabol jing lai hi, tua hi, ipi ti sei dam. Nanga got lou ahile, khonunga nahung kisihna dipa, khonung kum khat kum ni joh a nahinkho diu ga gel le chun, hitabang ho hi, pohnat um in career jong se ding abai ma jouse, effect ahi tan na life, eima, i personal life ma jouse effect ahi in, iloi le pai toh ikipolna jong hung boi ta, ating le, kaloipan khamna thei bol chu kin kahet teng le chun kin jong ama katahsan na chu umlou ahi tan na. Chuteng le chun friends kikah jong, family kikah jong ima jouse hi, connection aban teng le, trust issue hi hung um tan, chuteng le chun mi thet, nahung hi ding aban teng le nachena navana jouse a, min namusetna chu um um jing ahi tan na. Hijeh chun mi toh normal tah a na um theina dinga tua nakhamna thei bol ahilou le nabol jing lai ho hi, Pathen songpuma, iti sei dam, Pathen toh hin iki connection le hin thilse hi kikangse ahi na. Okay, okay, very true. Pathen toh, kithopuma hi, agaisang masanga hi, ingau te tipa hi na. Chuchu ka advice nom ahi in, eima i career cheh khonunga ichan dipa khu, kihesoh keiya kihetmosah ahi na. Chujeh chu, chukho accept mo tin, aganna thei pen, aphatna thei pen, ihinkho a worst masanga, ikingahdoh a, ngahdohna thei ding lampi, ipi ti sei dam, kihol di pen chu na. Chuchu a best a kagel hi kei vang chu adang dang sanga. Mi ni jan in sei jong le chun, eima ikigel lhah lou a, eima ipoh lou le chun, hithei lou ahi na. Chua chu ei le Pathen tekah a connection kisem masat na, phatea ikigel lhah ahile chun, ipi pi jong le chun kijou thei ahi condition khat na. Chu kasei nom ahi. Oh. Kipa um behseh in. Eiva na lunggel na seidoh in kipa um in a chun. Kasei ahi na. Kei hi, mi jousen ihet ding hin vlog kabol a ipi hijongle hin. Adilsa ho kahi na, cha chu, ti sei dam. Sei di hou na. Sei di kahou ji val na, kalunggel a sei di kahou ji val ta chu. Kan select ji la hin. Kan hita kan mix up doh ji na. Hichu chu nasei le, ken nasei peng katin na. Sei di hou, arilsa ho hi alungthim ahi o. Sei di, thu sei lou a, aninga mi khoi khoi jong mi tam hin na. Na houlim a pat na kihe jing, mi lungthim nahin na, im chip chep nahi lou na. Frank tah a ahi dungjuia sei jing nahin. Kipa um val behseh in na chun. Hung damsel sen lang, khangthah hon jong, nam mite khangthah hon jong, injo chu chu nasei na, drugs lampang hita ta. Chule ama le ama kichop thu hoi ta ta, kitilkhouna neiu hitin, role model khat hin nangho dinga, hijeh chun, ama tabang hin, ama kisei pha hi ong le ken kasei phat nom in ama tabang hin, atoh thei um am, inu le ipa bou a kidepend pou tin, eima le eima kitosot a, kisponsor a, college hong chai thei hin, ama na chai tabang ahi. Hijeh chun, nampi a dinga asset khat in kangaito in ama hi. Vetton thei ta exemplary student ahin. Kakipah e chun. Kipa e. Ngai le damsel te o. Bye bye.